Dyma fy hunan, nid wyf ond bychan. Dysgu mi weld ar hyn a dwi fi, ar hyn allwn fod. Dangos fy nghyfle, beth bynnag y bo, I weithio dros ddiw, ond dysgu mi fyw, un dydd ar y tro. Prif beth ydy, o bosib bod y caneuon yn digwydd bod na pelio at gynulleidfa. Ac yn amrywio mewn oed hefyd, dwi'n meddwl. A bobl yn dod i nabod rwy'n a pen oedden ni'n mynd, dwi wedi bod lawr yn y de, lawer yn canu a o'n nhw'n gofyn pryd oedd y record nesaf yn dod allan a dwi'n meddwl mae rai bod nhw wedi prynu llawer yn y de, gystal ar gogledd hyd e. Mae'n rhaid I bob ffermwr garthu beidau a chario seiled I wartheg. Hyd yn oed os ydi o'n wr sydd â'i lais ar bob eilwyd bron yn y Gymru Gymraeg erbyn hyn. Ac iddo werthu gryn 15,000 o recordiau, ei fferm 250 o aceri yn Mhenabryniau, mewn hafn o gwm rhwng mynyddoedd Hiraethog a'r Berwyn, ydy calon y greadigaeth I Trebor Edwards. Ac mae Trebor a chyfarwyddwr Recordiau Sain, Huw Jones, yn dal I geisio chwilio esboniad am y gwerthiant anhygoel. Trebor wedi bod wrthi gweithio'n galed iawn ers rhai blynyddoedd rwan yn troedio llwyfannau ar draws Cymru I gyd, gan o'r llwyfan poblogaidd dros ben. Pobl wedi bod yn disgwyl am y record yma. Doedd allan o'r amser iawn, tua diwedd Hydref, ddian cyn dolyg. Mi oedd y caneuon arni'n dda, dwi'n meddwl bod hi'n record dda, mae'n bwysig peidio anghofio hynny. Caneuon wedi dewis yn dda, ac hefyd mi oroson ni gyhoeddusrwydd eitha effeithiol, dwi'n meddwl, pan ddoth I allan. Cyfuniad o'r hyn I gyd. Mi fi sôn fod y record yn gwerthu'n well na rhai o'r prif grwpiau Saesneg ar un cyfnod. Ti o faint ydych chi wedi gwerthu? Di'r ffigurau union, dwi'n meddwl erbyn hyn bod na rywle ar draws 10,000 o recordiau a rhyw 40,000 o gasetiau wedi mynd I gyd, sydd yn syfrdanol ynde, I record Gymraeg y dyddiau yma. Da chi'n meddwl erbyn hyn am record arall? Na, ddim am dipyn. Ges I dipyn o waith gwneud honna, ynde. O'n I ddim wedi gwneud homework yn mynd yno a jyst iawn I fi ddod ono ar ôl 2 awr o ganu, de. Da chi chael un anodd I ganu mewn stiwdio, da chi? Na, ddim... Na, chdw, deud gwir. Ddim wedi dysgu'n waith yna oedd y broblem fwyaf. Ac oedden nhw dda iawn efo fi, o'n nhw'n gadael fi gael digon amser, de. Ond mai fi oedd o a bai neb arall, de. Ond mi rydych chi yn un sydd yn ymarfer y weddol gyson, Trebor? Na, chydig iawn. Mae'n iawn a ddau byth bron ymarfer. Dim ond cyn gwneud record fyddai'n trio dysgu rei. Dydw i'm yn gerddor mawr chi yma. Na, sal iawn, dweud gwir. Be di'r profiad ydych chi'n ei fwynhau fwyaf? Canu mewn stiwdio a chynhyrchu record ynta, bod ar lwyfan yn cysylltu a chynulleidfa? O ia, dyna sy'n bwysig dwi'n meddwl. Dwi'n mwynhau bobl, ynddi. Mae gwneud record ydy, canu I neb fel tai, de, a disgwyl bod y peth yn mynd I fod yn llwyddiant, ond pen ydych chi yn canu blaen cynulleidfa, ydych chi'n gwybod bron yn syth ydy'r peth yn llwyddiant nid o ddim, ynddi. Ydych chi wedi medru penderfynu pa un gan ar record o bosib sydd yn fwy derbyniol na'r lleill gan y cyhoedd? Na, swn i'n dweud mae casgliad, dyna ydy apel y record, mae casgliad o ganeuon yn arddull Trebor. Wrach mae'r gan un dydd ar y tro, sydd mae pobl fwyaf cyfarwydd â hi, achos bod yna di'r gan deitl.